Саха сири информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонутан кылгастык. Республикаҕа уматыгы хааччыйыыга суһал ыстаап тэрилиннэ. Дьокуускайга математика, информатика, химия уонна физика предметтэрин оскуола оҕолорун ыккардыгар сыл аайы ыытыллар Туймаада Олимпиада саҕаланна. Бүгүн Россияҕа госавтоинспекция күнэ бэлиэтэнэр. Маны сэргэ бу күн Саха сиригэр муора уонна өрүс флотун үлэһиттэрин күнүн бэлиэтээтилэр. Бүтүн Россиятааҕы оҕунан ытыы чемпионата түмүктэннэ. 25 эргиэнтэн 2 сүүсчэкэ спортсмен бастыыр иһин кииристилэр. Республика салалтатын быһаарыытынан уматыгы хааччыйыыга суһал ыстаап тэрилиннэ. Ыстаабы бырабыытыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайыаҕа. Билигин эрэгийиэҥҥэ уматыгы аҕалыы салҕанар, ол эрээри тиэйии-таһыы үлэтэ түөрсиллибит дуогабардарга көрүллүбүт кээмэйинэн оҥоһуллубат. Манан сибээстээн суһал ыстаап сорох учаастактарга бензини уонна дизельнэй уматыгы атыылааһыҥҥа быстах кэмҥэ хааччахтары киллэрэр туһунан быһаарыы ылынна. Бу дьаһал хааччыйыы схемата туруктаннаҕына тута көтүрүллүөҕэ диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Билигин бу миэстэтигэр үөскүүр боппуруостары улуустааҕы штабтар министерство штабыгар тахсыахтара наада. Уонна ити боппуруостар үөскүүр боппуруостары биһиги ити суһаллык быһаарар сыалтан инник схеманы оҥордубут. Оннуттан уопсайынан бу министерство үлэлэрин, улуустааҕы штабтар үлэлэрин уопсай координацияны Министерство гражданской обороны и безопасности жизнедеятельности населения ылынна. Таатта улууһугар былырыын сайын 74 гектар иэннээх сэттэ ойуур баһаара тура сылдьыбыта. Быйыл ааспыт ыйга улууска үс баһаар бэлиэтэммит. Мантан биирэ киһи буруйуттан тахсыбыт. Иккитэ Амма нэһилиэгэр уонна биирэ Баайаҕаҕа. Бу түмүгэр 1270 гектар иэннээх сир уокка былдьанна. Мантан 648 иэннээх сирэ ойуур. Бу күҥҥэ Тааттаҕа биир тыа баһаара бэлиэтэнэр. Уопсай иэнэ 21 гектар, мантан 8 гектара ойуур буолар. Бүгүҥҥү туругунан туох Амгискэ нэһилиэккэ биир ойуур баһаара тутулла сытар. Уопсайа 16 киһи үлэлии сылдьар. Оттон баһаар буолбут төрүттэрэ этиҥтэн буолаллар. Дьон буруйуттан таххар баһаар кэнники кэмнэргэ аҕыйаата. Оттон бу Таатта улууһун олохтоохторун уонна ыалдьыттарын таҥырыам этэ. Ойуурга, толооҥҥо сылдьаннар аһаҕас уоту сэрэхтээхтик туттун диэн. Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын урааҕынан быйылгы сылга социальнай гаастааһын бырагырааматынан Мэйэ Хаҥалас улууһугар уопсайа 128 дьиэҕэ гаас утаҕа тардыллыахтаах. Былаан быһыытынан улууска күн бүгүн 48 ыалга күөх төлөн тардыллыбыт, онтон 10 ыалга холбоммут. Улуус киинигэр Аллараа Бэстээххэ, Майаҕа, Ходоро, Бастыгы Тыыллыма уонна Баатара нэһилиэктэригэр гаастааһын үлэтэ ыытыллар. Социальнай гаастааһын программатынан быйылгы сылга ордук Аллараа Бэстээххэ уонна Майаҕа баар саҥа кварталларга гаас ситимин тардыыга көдьүүстээх үлэ ыытыллар. Майаҕа Маамыкаан кварталыгар икки уулуссаҕа гаас ситимин тардыытын үлэтэ тэтимнээхтик барар. Биһиги Ады Дмитриева диэн уонна Бачим Байымбал диэн уулуссаҕа турабыт. Онно бу улахан распред үлэтэ хаҕаламмыта. Ааспыт ый ортотуттан Аҕаламмыта уонна бу ый бүтүүтэ түмүктэниэхтээх. Бүгүҥҥү күннээххэ биир стояк уже таҕыста. Уопсайа манна 22 стояк тахыахтаах. Социальнай гаастааһын программата күн бүгүн икки хайысханан үлэлиир. Ол курдук 2010 сыллаахтан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын 104 нүөмэрдээх уурааҕар олоҕурбут 105 тыһыынча солкуобай суумаҕа диэри субсидиянан туһаныы, онтон 186 нүөмэрдээх уурааҕынан бигэргэммит комплекснай гаастааһын программата 2026 сылтан олоххо киирэн үлэлиир. Комплекснай газификация 202 тыһыынчаҕа дылы көмө оҥоһуллар. Бу манна газовиктар бэйэлэрэ проект стояккын таһааран, проеккын оҥорон, оһоххун туруоран, дьиэҕэ дылы тардан холбоон биэрэллэр. Онтон дьиэ иһинээҕи ититии систематын туһанааччы бэйэтэ уйунар. Комплекснай гаастааһын программа көмөтүнэн биир бастакынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрэ, элбэх оҕолоохтор, маҥнайгы группалаах инбэлииттэр, инбэлиит оҕолоохтор уонна кыра дохуоттаах ыаллар туһаныахтарын сөп. Аан бастаан газовай учаастагы кытта баран дуогабар түһэрсэллэр. Ол договор түһэрсэн бараннар биһиэхэ социальныйга кэлэн заявление суруйаллар материальнай көмөҕө. Ол заявлениебытын биһи министерствоҕа ыытабыт. Ол министерствоҕа тиийэн бу дьоммут бигэргэнэллэр. Быйылгы сылга бу этиллибит материальнай көмөнөн улууска уопсайа 17 ыал туһаныаҕа. Онон гаастааһын үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар, дьон-сэргэ саҥа дьиэлэри хото туттаннар, быйыл дьиэлэригэр күөх төлөнү холботуохтара. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Дьокуускайга математика, информатика, химия уонна физика предметтэринэн оскуола оҕолорун ыккардыгар сыл аайы ыытыллар Туймаада Олимпиада саҕаланна. Уопсайа 139 оҕо алта тас дойдуттан уонна алта Россия регионуттан тэйиччиттэн уонна сирэй көрсөн кыттыахтара. Олимпиада хаамыытын ХИФУ омук салаатын устудьуоннара Protor.edu система нөҥүө кэтээн көрүөхтэрэ. Маны таһынан кинилэр ыйытыыларга хоруйдууллар уонна техническэй түгэннэри суһаллык быһаарарга көмөлөһөллөр. Оҕолор сорудахтары анал платформаҕа ааһыахтара. Кыттааччылар үлэлэрин 60 эксперттэн турар хамыыһыйа көрүөҕэ. Тиһэх түмүктэр от ыйын 9 күнүгэр биллиэхтэрэ. Биһиэхэ холобура бу математика олимпиадатыгар икки күн устата оҕолор күн аайы түөртүү хадаачаны оһоттууллар. Хас биирдии хадаача улааппыта сэттэ баалга диэри оценкаланар. Ол аата холобура хадаачаны толору сөптөөхтүк суоттаабыт, дакаастаабыт буоллахтарына кинилэр сэттэ баал ылаллар. Уонна кыайыылаах ол ким элбэх баалы уопсай икки күн күрэхтэһэллэрин тухары ылбыт киһи кыайар. Биэлсэр итиэннэ сиэстэрэ идэлэрин аны Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профпедагогическай колледжка ылар кыах баар буолла. Ол курдук манна 2024 сыллаах Вангросскай аатынан Дьокуускайдааҕы медицина коллеһын филиала арыллан номнуо бастакы сүүрбэ устудьуон үөрэҕин түмүктээтэ. Кинилэр ортолоругар элбэх оҕолоох ийэлэр, киин балыыһа үлэһиттэрэ бааллар. Дьиэлэриттэн ырааппакка үөрэннилэр, идэни баһылаан специалист буоллулар. Билигин кэмҥэ тыа сиригэр идэлээх үлэһиттэр тиийбэттэр. Онуоха бу курдук үөрэх кыһатын салаалара арыллан олохтоохторго идэни ыларга кыаҕы биэрэр. Ол курдук манна миэстэтигэр икки сыл үөрэммит устудьуоннар билигин анал докумуоннаах специалист үрдүк аатын сүктүлэр. Чочу балаһатыгар үлэлээбитим врачебнай амбулаторияҕа. Үһүс сылбын үлэлии сылдьаммын техработнигынан үлэлии сылдьыбытым. Укол туруоралларын көрөммүн ымсыырар этим. Уонна бу маннык миэнэ эбит диэммин бу үөрэх аһаллар диэбиттэригэр тутатына докумеммын туттара охсон, киирэн биһиэхэ наһаа үчүгэй бүлүүгэ возможность биэрдилэр дии. Ханна да ыраах баран үөрэммэххэ, холобур, наһаа үчүгэй возможность. Уонна киирбиппиттэн наһаа үөрэбин, бүтэрбиппиттэн наһаа үөрэбин. Бу кэннэ үөрэхпин бүтэрдэхпинэ, Чочу нэһилиэгэр бараммын сыдыбылга үлэлиэхтээхпин. Суперкам С 300 биоһана пилота суох көтөр аала Саха сирин көмүскэлин күүһүрдүөҕэ. Саҥа техника Саха сирин ыксаллаах быһыы-майгы сэбилэниитин кэккэтигэр киирдэ. Туһааннаах тэрилтэ быһыы подразделениелара техническэй хааччылыыларын күүһүртэ, сэбилэниигэ дойдуга оҥоһуллубут үрдүк таһымнаах шассига самолет тииптээх аныгы беспилотнай авиационнай системата үлэлиэҕэ. Саҥа техника айылҕа уонна техногеннай ыксаллаах быһыы-майгыга эппиэттиир быыһааччылар кыахтарын лаппа кэҥэтэр. Беспилотник көмөтүнэн специалистар быһыы-майгы сайдыытын туһунан суһал информацияны туталыахтара. Манна буоллаҕына биһиги икки буоламмыт Удмуртскай республикаҕа баран Ижевскай куоракка үөрэнэн кэллибит. Бу хөмүлүппүт буоллаҕына түөрт аҥаар чаас тохтоло оһох көтөр, үрдүгэ буоллаҕына үлэлиир үрдүгэ 500-тэн 1500 кылы буолар. Үс камералаах фото-видеосъемка уонна тепловизорынан устар. Бу бүгүн буоллаҕына учебнай полет буолла. Ол түмүгүнэн сыала-соруга ситилиннэ. От ыйын үһүс күнүгэр Госавтоинспекция күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн Гагарин аатынан култуура уонна аныгы искусство киинигэр республика баһылыга Айсен Николаев Саха сирин ис дьыалаҕа министрэ, ону тэҥэ Саха епархията уонна Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕа эҕэрдэ тыллар эттилэр. Үрдүк наҕараадаларынан үлэлии сылдьар сотрудниктар ГИБДД бэтэрээннэрэ бэлиэтэннилэр. Бүгүн Саха управлениета Россия үрдүнэн уон бастыҥ ахсааҥҥа киирэр. Билигин барыта 605 үлэһит, олор истэригэр 320 суол инспектордара үлэлииллэр. Отон ветераннары мин эппитим курдук, конечно, наградалыыллар. Мин маны кэтээри гынабым урукку сылларга үлэлээбит начальниктар атын регионнартан кэлбиттэр. Уопсайынан бүгүн отон туохха бырааһынньыкка алта биэс урукку начальник управления ГАИ кыттар. Уонна бүгүҥҥү баар салайааччыбыт, главный госинспектор госавтоинспекции Архипов Александр Александрович обязательно, конечно, баар он. Бэлиэ күҥҥэ Уус Алдан улууһугар ГАИ бэтэрээннэрин күн бүгүн суолга саахал тахсыбатын туһугар түүннэри-күнүстэри үлэлиир инспектордары эҕэрдэлээтилэр. Чопчу булууска аан бастакы инспекторынан Дмитрий Ефремов 1969 73 сылларга үлэлээбитэ. Оройуоҥҥа инспектордары иитиигэ, салайыыга сүҥкэн өҥөлөөх киһи дьыалатын билигин улуустааҕы государственнай автоинспекция сэттэ киһи салгыыр. Үөрүүлээх күммүтүнэн күндү коллегаларбытын, тэҥэ үллэһэ дьоммутун, урут үллэһэ дьыбыт сотрудниктары, биһиги ветераннарбытын, убаастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэринэн ититик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарым. Баҕарым этэ кинилэргэ уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Итиэннэ бу күн Сунтаарга госавтоинспекция бэтэрээннэрин билигин үлэлии сылдьар үлэһиттэр көрүстүлэр. Аҕам саастаахтарга наҕараада туттардылар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Людмила Егор Свинобоевтар иккиэн Сунтаар гаитыгар үлэлээбиттэрэ. Кинилэр бүгүн олус долгуйа Арассыыйаҕа госавтоинспекция төрүттэммитэ 90 сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ кэлэн, түөстэригэр мэтээл иилинэн астына дуоһуйа туралларын көрөҕүт. Күнүстэри түүннэри үлэлээн ити күн бүгүнүгэр диэри дьэ тохтообокко үлэлии турар полоса оҥоһуллубута. Ити барыта улахан туох да харчыта суох норуот күүһүнэн барбыта. Дьэ онтон бу отделбыт дьиэтэ-уота бу халхааһын оҥоһуллубута, ити билигин тура кырантата ИВС-пыт, бу гаражпыт, кэлин бу дьиэлэр оҥоһуллубуттара итингэ дьэ бу ГАИ үлэһиттэрин сотрудниктара бары сүүрэн-көтөн оччотооҕу аҕыйахпыт. Тэрилтэлэри кытары кэпсэтээһин, матырыйааллары булааһын барыта дьэ онно сүүрүү-көтүү дьэ итингэ тэрээһиннээх үлэ. Бүгүн Сунтаарда ис дьыала отделын аактабай саалата ыалдьытынан толору. Бэтэрээннэр, үлэһиттэр, бииргэ үлэлэһэр тэрилтэлэр, дындылар бу күн наҕараада, махтал тылын тутан үөрэллэр. Афанасий Кириллович Васильев бастакы кыайыылартан биирдэстэрэ. Кини бу күн үлэһиттэргэ алгыһын анаата. Маҥна мүнүүлээх киирэргэ соҕотох дыпыс этэ. Эбиллэн-эбиллэн икки буоппут, үс буоппут, онтон отделение буолбута. Онтон биир бириэмэҕэ отделениебыт сүүрбэ сэттэ сотрудниктана сылдьыбыта, муҥутаан элбээн. Ол бириэмэҕэ Крестаахха уонна Элгээйигэ ГАИ постары үлэлээбиттэрэ. Билигин балартан автотранспорынан, техниканнан туохтан наһаа хааччылыннылар, туохтан наһаа хайыннылар. Уонна эдэр ыччат Оттон дьэ үлэлии-хамсыы сылдьарын, суолга сылдьалларын көрдөххө киһи эдэр сааһын саныыр, үөрэр-көтөр. Сунтаар дьыалатын отделыгар хотуртааҕыта хаҥа халайааччы полиция подполковнига Валентин Семенович Егоров, ГАИ начальнигынан Петр Григорьевич Горохов ананан үлэлэрин саҕалаатылар. Бастакы үрдүк үөрүүлээх тэрээһиннэрэ госавтоинспекция 90 сыла буолла. Бэйэм эһэтте хылгыһыылаах буоламмын дьахай ГАИ сулууспатын убаастыыбын. Бу көрөргүт курдук зданиебыт иин дьахай элбэх ремонт иин көрдүүр эбит. Ту материально-техническай өттүбүтүгэр иһин биир олох элбэх тугу оҕус хайыахпытын наада эбит. Заявка иин хуруллар постоянно. Оннуттан еще билигин биир туохпут диэн сыалбыт диэн ити ГАИларбытыгар для предоставления госуслуг хаҥа ити туохха помещение хайыһаты дьабыт токуйдуу дьабыт. Сунтар Даис дьыала госавтоинспекцията биир үлэһиттэн саҕалаан билигин уонча үлэһит үлэлиир. Ол курдук бу регистратураҕа кэлэн турабыт. Манна киирдэххэ ДПСтар хосторо бар. Кинилэр суолга сэрэхтээх буолууга профилактика үлэтин күннэтэ ыыталлар. Ону кытта суолга быһылаан тахсыбатыгар үлэлэһэллэр. Тускуана Горохова, Кабельян Ардамир Сергеев, Сунтаар. Итиэннэ бу күн Саха сиригэр муора уонна өрүс пулуотун үлэһиттэрин күнүн бэлиэтээтилэр. Күн бүгүн республикаҕа 700-тэн тахса судно уонна 3 тыһыынча кэриҥэ специалист үлэлиир. Уу суолунан ыраах арктическай уонна хоту улуустар олохтоохторун дьаһахтарын хааччыйыыга, ону тэҥэ хотугу тиэрдии тосхолу олоххо киллэриигэ сүрүн болҕомто турар. Идэтийбит бырааһынньыгынан бу эйгэ үлэһиттэрин республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников эҕэрдэлээтэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ бастыҥ специалистары Саха сирин бырабыыталыстыбатын итиэннэ транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствотын наҕараадаларын уонна махтал суруктарын туттардылар. Правительствоттан, министерствоттан кэлэн бары коллегаларбытын кытта бу үөрүүлээх күнү бэлиэтии олоробут. Бүгүн уонна махталым улахан. Мин үлэбин кыра скромный вкладпын бу бэлиэтээбиттэриттэн үөрэбин. Барыларын бу үөрүүлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу навигацияҕа бары этэҥҥэ грузтары барытын туох баар ылбыт сорудахпытын барытын толороммут күһүн бары этэҥҥэ бары буолуохпут диэммин бигэ эрэллээхпин. Сонуну салгыбын. Куйаас күннэр сатыылаан турар кэмнэргэр биллэн турар дьон-сэргэ маассабайдык сөтүөлүүр кэмэ. Куорат дьаһалтата этэринэн бу саамай итии күннэргэ куорат иһинээҕи 202 түөлбэ пляһыгар күҥҥэ ортотунан 10-15 тыһыынча кэриҥэ киһи сынньанар. Ол эрэн маннык сынньалаҥ кэмигэр ууга быһылаан ахсаана улаатар. Маннык кэмҥэ ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ сүрүн быраабылалары тутуһарга ыҥыраллар. Ол курдук аһыы утаҕы испэккэ оҥоһуллубут анал сирдэргэ сөтүөлүүр булгуччулаах. Манна даҕатан эттэххэ, Дьокуускайга икки көҥүллэммит пляж үлэлиир. Ол курдук куорат иһинээҕи 202 түөлбэ пляһа уонна Бүлүү аартыгар Сугун күөл пляһа. Специально дьон сынньанар хөтөлүүр сиригэр в первую очередь оттон көтөлүр зоналар уубут ырааһа, уубут равномерно түһэрэ, дьаамата айан буолуохтаах иҥин. Оннук сирдэри биһи бэлиэтээммит, бэрэбиэккэлэтэммит, ыраастааммыт уонна ыраастааммыт оттон дьон именно бу бу хөтөлөөн диэммит бэлиэтээн биэрэбит оградительными буйками. Оннуттан в первую очередь оттон спасателлэрбит бааллар. Кинилэр олох бу сөтүөлүүр кэм арыллыаҕыттан кэтээн көрөн, если что, оттон наада буоллаҕына киһини ууттан таһаараннар, оттон бастакы көмө оҥоруохтарын сөп. Дьокуускай куоракка Арассыыйа уонна Илин Азия дойдуларын экспертэрин түмпүт общественнай доруобуйаҕа иккис Илиҥҥи Азия форума буолан ааста. Форум аан бастаан былырыын Тыва Өрөспүүбүлүкэтигэр ыытыллыбыта. Бүгүн форум иккис күнүн куорат олохтоохторун кытта практическай үлэҕэ анаатылар. Форум чэрчитинэн сүрүн түгэнинэн доруобуйа үгэстэрэ этнофест буолла. Онно баҕалаахтар босхо диагностиканы ааһан, быраастар консультацияларын ыллылар. Этно-күүс, төрүт эрчимэ былаһаакка кэлбит дьон эрчиллиилэри толордулар, сахалыы оонньуулары кытта билистилэр, координацияларын холоон көрдүлэр. Бу күннэргэ от ыйын иккис-үһүс күнүгэр биһи куораппытыгар Восточно-Азиатский форум нэһилиэнньэ доруобуйатын туһугар ааһа турар. Ити форум кэмигэр буоллаҕына этнофестиваль буола турар бүгүн Саха театрга. Манна буоллаҕына биһиги медицинскэй блоктаахпыт холобура. Биһи холобур Центр здоровья диэммит, ол аата нэһилиэнньэ доруобуйатын туһугар үлэлиибит. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ кэлэннэр эмиэ бэйэлэрин көрдөрүнэннэр доруобуйаларын бэрэбиэркэлэниэхтэрин сөп. Бүгүҥҥэттэн уон тахсус өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо ыһыаҕа аан бастакытын Кэбээйи улууһун Кэбээйи нэһилиэгэр уһун хонуу сиригэр түстэнэр. Быйылгы олоҥхо ыһыаҕа биир саамай бэлиэ ураты тэрээһининэн Саха сирин улуустарын амтана өбүгэ төрүт аһыгар аан бастакытын бэстибээл ыытыллар. Бэстибээл сүрүн сыала Саха сирин норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин үйэтитии уонна сөргүтүү буолар. Үс өрүс тардыылаах Кэбээйи улууһугар бу чааска биһиги устар бөлөхпүт үлэлиир. Сардаана Доробо бастакы күн хайдах ааһан эрэрий? Алексей үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр Кэбээйи сириттэн уотуттан эһиэхэ истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Бүгүн 19 төгүлүн ыытыллар үс өрүс тардыылаах уу чалгый куттаах Кэбээйигэ Саха сирин тэбэр сүрэҕэр диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕын бастакы күнэ буола турар. Оттон санатан этэр эбит буоллахха, Кэбээйи сэлиэнньэтигэр Уһун Хонуу туонатыгар быйылгы Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар. Күн бүгүҥҥэттэн оттон биллэн турар тэрээһиннэр, араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Олоҥхо түһүлгэтэ арылынна, оһуохай түһүлгэтэ арылынна. Күрэхтэһии мандаат хамыһыйата үлэтин эмиэ саҕалаата. Онтон биһиги компания эмиэ үлэбитин күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан, бу эһиэхэ билигин быһа биэриигэ холбонон турабыт. Онтон быйылгы ыһыах ураты биир бэлиэ тэрээһининэн Саха сирин улуустарын амтана диэн саха төрүт аһыгар аналлаах бэстибээл буолла. Бу бэстибээл бу Олоҥхо ыһыаҕар аан бастакытын быйыл ыытылынна. Манна тэрийээччи быһыытынан Константин Матаннанов Тыгын Дархан ресторан шеф-асчыта үлэлээтэ. Мин аттыбар Константин баар. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Ыһыаҕынан, Константин. Ыһыаҕынан. Дьэ бу Саха сирин улуустарын амтана диэн бэлиэ тэрээһиммит туһунан кылгастык көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ. Ото бу быйыл бастакыттан хаалан бастакытын буолла диэххэ тэрээһин сүрдээх үрдүк таһымҥа ааста. 10 улуустан кэлэн кыттан бэйэлэрин дойдуларын, сирдэрин-уоттарын туһунан кэпсээн, бу булдарын аһа, үүнээйилэрэ, отторо, мастара диэ. Ити барыта улус-улус түмсэн, туох амтанынан киһи амсайан, бу дьиҥнээхтии төрүт аспытын амсайан, бу киһи бэйэбит даҕаны соһуйдубут, оттон уонна бу кыттааччылар даҕаны холобур араас көрүҥ астар баалларыттан да уонна холобур туох тол амтанынан эрэ буолбакка уопсайынан оттон хаха эрэ киэҥэ бу дойдубут үчүгэйэ ырааһа диэн онно көстөн тахар була дьэ. Оннук киэҥ сиринэн тайаан сытар сахабыт сирин араас муннуктарыттан булайс ханнык улуустар кытынныларый? Отон ыраах улуустартан Өлөөн улууһа, Булун улууһа, Өймөкөөн, онно бу илин эҥэр бэтэрээ улуустартан бааллар. Тохолор эттэхпин интэриэһинэй астартан туох тииҥҥэ тиийэ баар диэххэ сөп. Искэхтээх саламаат, бу Кэбээйи улууһа бэйэтин эмиэ хоботунан биллэр дьэ. Ол искэҕин барытын туһаҕа таһааран халамаакка туттан тыллаах, хобо тыллаах халамаат, алаадьыбыт кытта искэхтээх буолуон сөп. Сүрдээх интэриэһинэй. Отун киһи бэйэ-бэйэттэн эмиэ үөрэнэр буо. Тэрээһин үчүгэй. Бэстибээл диэн ааттыыбыт биһи маны. Күрэх буолбатах. Күрэх буолбатах. Бу кэлбит ыалдьыттарга барылары, ото кыттааччыларга барыларыгар туох туттаран, бэлиэ туттаран эмиэ. Ото өссө көссүөхпүт, сайдыахпыт диэн эрэнэбит. Отон уратытынан диэн манна ас эрэ буолбатах, араас холобура Чурапчы улууһуттан бэйэлэрин туойдарынан иһит оҥорон аҕалбыттар, онно ол иһиттэрин эмиэ бэйэлэрин күндү астарынан толорбуттар этэ. Мин ону бэлиэтии көрбүтүм. Миэхэ уланта бу Таатталар бэлэхтээтилэр. Таатта талаҕаттан бу маннык холобур. Интэриэһинэй дьэ, эрэккэс бу вилка диэхэ да бэлэхтээтилэр маны. Бэйэҕэр маннык укта сылдьаммын ас амсайарбар эмиэ туһалаах буолуо диэммин. Оттон билэн турар хас биирдии улуус астаан аҕалбыт аһа кини историятын, култууратын кэрэһэлиир. Онон бу тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааста диэн бэлиэтээн этэбит. Алексей? Сардаана иһитиннэригэр махтанабын. Санатан эттэххэ, олоххо ыһыаҕа өрөбүлгэ диэри буолуоҕа. Киин куоракка «Раритеты Якутии» бырайыак чэрчитинэн сэтэх артефактары көрдөрүүгэ туруордулар. Ол курдук Национальнай уус-уран музейга Амма улууһун нэһилиэстибэтигэр анаммыт быыстапка аһылынна. Манна 15, 19 үйэлэргэ туттуллубут малы-салы дьон көрүүтүгэр туруордулар. Тэрээһин арыллыытыгар Ил Түмэн вице-спикера Александр Жирков Амма ураты сирин, кэрэ айылҕатын тоһоҕолоон эттэ. Итиэннэ бастакы казактар кэлиилэрэ 400 сылын чэрчитинэн уонна хас да норуот бииргэ олорон хас да үйэни уҥуордаабыттарын устуоруйатын бэлиэтээтэ. Бастатан туран, Аммаҕа былыр-былыргаттан бу саха дьоно-сэргэтэ бу дойдуну Лена сүнньүнэн кэлбит дьон сөбүлээн олохсуйбут маҥнайгы сирдэриттэн биирдэстэрэ Амма. Ону раскопкалар да көрдөрөллөр, булумньулар. Онон Амма фольклора ону эмиэ кэрэһилиир. Бүтүн Россиятааҕы оҕунан ытыы чемпионата түмүктэннэ. 25 эргиэнтэн 200 чека спортсмен 4 күн устата күрэхтэһэн бастыҥнар ааттара билиннэ. Бүгүн блочнай ытыы түмүктүүр күрэҕэр Саха сирин аатыттан Даяна Винокурова уонна Павел Мартынов кытыннылар. Ярославскай область спортсмендарын кытта киирсэн биир очконнан Саха Саха сирин хамаандата боруонса мэдээли ылла. Бу көрүҥҥэ үрүҥ көмүс мэдээл туһугар Москва уонна Бүрээдийэ Республикатын хамаандалара көрүстүлэр. Кыайыылааҕынан Москваттан Арина Черкезова уонна Артем Николаев таҕыстылар. Ону тэҥэ охчуттар биирдиилээн кииристилэр. Классическай оххо чөмпүйүөннэр Беликта Сунгуев уонна Сойуолма Сырыанова, Блочнайга Артур Сибиряков уонна Арина Черкезова буоллулар. Бэлэмнэммиппит ыраатта диэххэ сөп. Манна буоларын билэммит уже былырыыҥҥыттан диэби курдук хаҕаллаабыппыт. Морально, психологически, онтон уже физически сбор буолбута. Күрэхтэһии эрэннэ манна бу стадиоҥҥа ыттыбыт. Үс нэдиэлэлээх сбор буолан ааста. Бүтэһик туохпутун отой бүтэһигэр диэри тириэрдиэхпитин наада диэн үчүгдүк концентрациялаан иккиэн команда буолан хайаатыбыт үлэлээтибит үчүгдүк. Бу чааска тахса сонуннары түмүктүүбүн, үүнэр өрөбүл күннэри таһаарыылаахтык атаарыҥ. Чэгиэн болу көрсүөххэ диэри.